Haia, Thomas dwi. Dwi newydd orffen fy nhydydd blwyddyn yn astudio peirianneg ym Mhrifysgol Caergrawnt fel aelod Coleg Queens. Helo, Elen dwi. Rydw i'n myfyriwr yng Ngholeg Morlin sy'n newydd gorffen astudio fy mlwyddyn gyntaf yn astudio peirianneg. Dwi'n byw yn Ynys Môn a nes i studio yn Ysgol Tryfan ym Mangor. Nes i studio maths bellach, cemeg, ffiseg a'r bac ar gyfer lefel A, ac ymhelliant fi astudio peirianneg oedd gallu cryf yn y pynciau STEM yn yr ysgol, a hefyd diddordeb yn maes cynledwyedd, yn enwedig egniad newyddadwy. Nes i drio am Caergrawnt wedi fi'n weld ar ddiwrnod agored a licio'r syniad colega, ac oherwydd y top spot yn y league tables. Fel disgybl ysgol Clwyd yn Llanelwy, nes i studio mathemateg bellach, bioleg, ffiseg a bac fel lefel A. Penderfynais i astudio peirianneg ar ôl wneud wythnos o brofiad gwaith yng nghwmni peirianneg lleol a mwynhau'r profiad yn fawr. Doeddwn i byth yn meddwl bod am Caergrawnt llawer, cyn mynd i ymweld â'r brifysgol am ddiwrnod agored, a nes i syrthio ynghared efo'r lle. Peirianneg yw un o'r gyrsiau mwyaf y brifysgol. Mae tua 10% o'r staff a'r myfyrwyr yng Nghaergrawnt yn perthyn i'r ysgol Beirianneg mewn rhyw ffordd. A fel pob pwnc yng Nghaergrawnt, mae'r dysgu'n cael ei ddarpar gan yr ysgol, sef y department, yr ysgol Beirianneg yn yr achos yma, llaw yn llaw gyda'r colegau unigol. Bydd tua 350 o fyfyrwyr y blwyddyn, a fydd rhain yn cael darlithoedd a sesiynau labordau yn yr ysgol Beirianneg, a'r colegau unigol wedyn fydd yn trefnu y supervisions, sef y sesiynau dysgu bach, lle mae'r cynnwys yn cael ei ddeall yn iawn a mae'r cyfle gofyn cwestiynau mewn amgylchedd bach mwy personol. A bydd rhain yn cael eu trefnu gan Directors of Studies, sef staff academaidd sy'n perthyn i'r ysgol Beirianneg ac y coleg yna, a rhain bydd yn gyfrifol am eich datblygiad academaidd chi dros y 4 blwyddyn fel arfer fyddwch chi yn astudio peirianneg yng Nghaergrawnt. Fel arfer mae tua 10 i 20 o fyfyrwyr peirianneg fesul coleg fesul blwyddyn, a bydd rhain yn dod yn ffrindiau'n agos iawn rhan amla oherwydd bod nhw'n gweld ei gilydd yn y coleg ac yn yr ysgol peirianneg. Rhywbeth nodweddiadol am beirianneg yng Nghaergrawnt yw ei bod yn gwrs cyffredinol. Felly yng hytrach na penderfynu astudio mechanical engineering neu civil engineering neu electrical engineering, ar gyfer y 2 blwyddyn gyntaf, ydych chi'n cael ceisio pob fath o engineering. Yn y flwyddyn gyntaf a'r ail flwyddyn, mae pawb yn gwneud yr un fath ac yn cael cyfle i brofi bach o pob dim. Mae'n gyfle gwych i bobl ddod i gweld be maen nhw'n wir yn ei mwynhau, a byddwch yn syni faint o bobl sydd yn newid i dewis ar ôl 2 flwyddyn hyn. Mae labordau amrywiol yn rhoi'r cyfle i chi fedru deall yn iawn beth sy'n cael ei esbonio yn darlithoedd, gan trio pethau gwahanol. Mae'r sefyllfa'n troi ar ei ben wedyn yn ail hanner y cwrs, sef Part 2. Fyddwch chi'n cael lot mwy o ddewis, mae yna dros 100 o fodiwlau dros y 2 flynedd, a ydych chi'n dewis 10 ym mlwyddyn 3 ac 8 ym mlwyddyn 4. Mae rhain yn ymestyn hyd maes peirianneg o bioengineering i information engineering, civil, mechanical ac yn y blaen, a gewch chi ddewis unai lot o fodiwlau mewn maes penodol o fewn peirianneg, neu gewch chi ddewis cymysgedd o fodiwlau. Mae rhain yn cael ei asesu weithiau drwy arholiad, weithiau drwy gwaith cwrs, weithiau drwy gymysgedd, a chi sy'n cael dewis wedyn pa rai sy'n siwtio chi. A llaw yn llaw gyda'r modiwlau yna, ydych chi'n gwneud lot o waith prosiect yn ail hanner y cwrs, ac yn y 4edd flwyddyn mae'r prosiect yn cymryd hanner eich amser, a gewch chi ddewis prosiect i wneud llaw yn llaw gyda rhyw academic yn y maes. Unai o'r rhestr hir o destunau, esiampl, neu gewch chi ddewis cynnig testyn eich hunan, rhywbeth sy'n diddori chi yn benodol. Bydd mwyafrif o myfyrwyr yn astudio am radd 4 blwyddyn ar gyfer cael MEng, Masters in Engineering. Yn ogystal â cyfleoedd arbenigo, bydd chydig o myfyrwyr yn trosglwyddo i wneud Chemical Engineering ar ôl blwyddyn cyntaf, neu Manufacturing Business ar ôl yr ail blwyddyn. Mae manylion llawn ar gael ar wefan yr ysgol Beirianneg, a mae'r link ar gyfer hyn yn y bio. Hoff bethau fi am astudio peirianneg yn Caergrawnt. Wel, mae gen i 2 peth. Un ydy'r ymrywiant, oherwydd bod yna cyn gymaint o ymrywiant dros y cwrs, o ran gwaith, o ran beth sy'n cymryd fyny eich amser chi. Mae yna wastad rhywbeth i wneud, hyn o dos dwi wedi diflasu gwneud rhywbeth, neu dwi ddim yn y mood, allai fynd wedyn yn gwneud rhywbeth arall. A mae'n golygu dwi jyst yn cael dysgu ystod eang iawn o destunau, o gynnwys, a dwi'n mwynhau hynna, dyna dwi eisiau
a dyna ni eisiau mewn cwrs pan o'n i'n sbio. A'r ail peth, bach mewn gwirion, ydy'r caffi yn yr ysgol Beirianeg. Un o'r pethau gorau am Peirianeg yng Nghaergrawnt ydy bod yna ddigon o coffi am ddim i pawb. Mae pawb yn cael coffi am ddim, a hyd yn oed yn y trydydd flwyddyn, pan dwi'n arbenigo mewn maes gwahanol i'n ffrindiau agos a fi, gawn ni dal cyfarfod yn y caffi dros ginio, dros coffi, a dyna hwb cymdeithasol yr ysgol Beirianeg yn y brifysgol. Un o'r hoff bethau fi am astudio yn yr ysgol Beirianeg yw'r cymdeithas sydd yno. Mae pawb yn nabod ei gilydd. Mae'n wastad rhywun fedrwch chi fynd i siarad efo wrth crwydro'r coridorau. Wir, os ydych chi'n stuck ar gwaith, just gofyn ar rhywun yn blwyddynyddoedd hyn, ydych chi'n nabod. Mae'r broses o geisio i Peirianeg yng Nghaergrawnt yn syml yn mynd fel hyn. Cam 1, da chi'n sgwennu datganiad personol a da chi'n llenwi mewn eich manylion chi ar y ffurflen UCAS ar-lein, a mae hynny angen ei orffan erbyn mis Hydref. Yn ail, da chi'n llenwi manylion yr SAQ, sef holiadur ychwanegol mae Caergrawnt yn gofyn, ac yn drydydd wedyn mis Tachwedd, mae yna arholiad mynediad sy'n cael ei eistedd yn eich ysgol chi, neu mewn canolfan yn agos i adra, a mae'r cyn papurau gyd gael ar-lein. Does na ddim cynnwys ychwanegol sydd angen ei ddysgu, just gofyn y cwestiynau mewn ffordd mwy anodd ydi o. Bedwaredd wedyn, fel arfer, bydd pobl yn cael cyfweliad ym mis Rhagfyr yn y coleg, 2 gyfweliad fel arfer, bron back to back yr un dydd. Ac os mae bob dim wedyn yn edrych yn iawn, fydd y coleg yn ystyried rhoi cynnig i chi, a fydd hynny'n dod mis Ionawr os yn llwyddiannus, a wedyn fydd y cynnig fel arfer yn seiliedig ar gael graddau a Serenog A, o leiaf yn maths a ffiseg, yn erbyn mis Awst pan ydych chi'n cael eich canlyniadau. Fel pob cwrs yn Caergrawnt, mae gofyn drwy UCAS i gwneud cynnig ar gyfer coleg penodol. Yn awgrym ni yw dewis coleg ar ôl gwneud ymweliad â'r diwrnod agored neu darllen prospectus. Does ddim diffyg o wybodaeth ar y we, felly edrychwch ar-lein ar wefan y brifysgol neu ar wefan y Cymdeithas Mabinogi. So eto, mae cyn bapura yr arholiad mynediad, yr ENJA, maen nhw'n alw fo, i gael ar wefan yr ysgol Beirianeg Caergrawnt. Does na ddim cynnwys ychwanegol sydd angen ei ddysgu, mae'r cynnwys i gyd yn seiliedig ar waith maths a ffiseg lefel A at y gau, ond jyst gofyn y cwestiynau mewn ffordd mwy anodd a gyda mwy o gyfyngiant amser ydy'r arholiad. Jyst ymarferwch ar y we os ydych chi yn bwriadu ceisio. Fel arfer, bydd cyfweliadau yn darpar cwestiynau ar gynnwys eich datganiad personol, a gwaith papur ar destun maths, ffiseg neu mecaneg. Dim profi eich gwybodaeth chi ydyn nhw, ond hatchach profi eich gallu i ddatrys problemau newydd. Er enghraifft, efallai bydd cwestiwn yn seiliedig ar eich gynnwys mathematig blwyddyn 12 yn cael ei ofyn, ond bydd y cyfwelwr yn ymestyn y broblem nes i rhywun stryglo, ac yn gweld pa mor bell y gallwch chi wir i mynd. Eto, mae manylion llawn i gael ar wefan y ysgol Beirianeg sydd yn y bio. Un awgrym ydy i ddefnyddio'ch amser chi rwan. Os ydych chi'n mwynhau maths, ffiseg, Peirianeg, newch chi joio gwneud projects fel dysgu raglenni neu adeiladu rhywbeth neu gwaith ymchwil neu darllen. Felly gwnewch hynny rwan, neith o helpu chi yn eich datganiad personol chi, neith o helpu chi yn eich cyfweliad, a neith o helpu chi wrth astudio Peirianeg dim ots lle. 2. Gwnewch eich ymchwil. Does dim modd i ni allu cyfro pob dim yn y fideo hyn, felly defnyddio'r links isod i gael mwy o wybodaeth. Awgrym arall ydy i wneud y mwyaf o unrhyw ddigwyddiad, enghraifft digwyddiad rhwydwaith seren. Os mae yna rhywun yna sy'n medru ateb cwestiynau chi am Caergrawnt, am unrhyw brifysgol arall, am Beirianeg, gofynnwch y cwestiynau yna ar y pryd, peidiwch y gwastraffu'r cyfleoedd fel yna. 4. Darllenwch. Mae nifer yn gweld Peirianeg fel cwrs ymarferol iawn, ond os nad ydych chi'n gallu cael profiad ar yr ochr ymarferol, darllenwch a gweld mae digon o adnoddau yna i ddarllen i gael hybu syniadau. Mae hyd yn oed erthyglau BBC News yn digon dda o lle i gychwyn. Pa mor ymarferol ydy'r cwrs? Wel, yn y brifysgol, unrhyw brifysgol, mae Peirianeg yn dilyn yn esmwyth o waith maths a ffiseg lefel A. Felly, does na ddim sgil rhaglenni neu sgil ymarferol sy'n angenrheidiol i chi ddysgu. Bydd unrhyw beth sydd angen mewn labordau a projects
yn y brifysgol yn cael ei dysgu i chi. Di hynny ddim yn golygu bod o ddim yn fantais ac yn beth da i chi wneud rwan i ystyried gwella'ch sgiliau ymarferol chi, gwella'ch sgiliau dylunio chi, gwella'ch sgiliau rhaglennu chi. Ond tydyn nhw ddim yn angenrheidiol, ond maen nhw'n ddefnyddiol. 2. Faint o waith ydy'r cwrs? Mae hwn yn amlwg yn wahanol o berson i berson. Yn gyffredinol, hyd yn oed os ydych chi'n gweithio pob prynhawn, lafar fydd rhaid i chi gweithio ar y penwythnos neu rhai nosweithiau hefyd. Dim dyma'r cwrs i chi os rydych chi'n ofn o wneud gwaith caled. Y motto caergrawnt yw work hard, play hard. Mae'n rhaid digon yn wneud ar ochr cymdeithasol hefyd, fewn yr ysgol peirianneg, y coleg neu yn yr prifysgol y fwy eang. 3. Beth yw'r amseroedd arferol? Yn y 2 flynedd gyntaf, bydd 2 o darlithiau o dydd Llun tan dydd Gwener pob diwrnod, a fel arfer labordau o rhywbeth hefyd. Weithiau rhai one-off neu weithiau rhai mwy estynedig. Bydd amser rhydd i gwblhau gwaith yn seiliedig ar y darlithoedd gyda'r prynhawn a gyda'r nos. A bydd ychydig o supervisions pob wythnos, fel arfer gyda'r prynhawn hwyr neu gyda'r nos. Iawn, pa bynciau sydd angen i'w astudio peirianneg ac yn benodol ydy maths bellach yn angenrheidiol. Sicr mae maths a ffiseg lefel A yn cymhwysterau angenrheidiol a bydd disgwyl graddau uchel iawn yn nhw mwyn cael lle yng Nghaergrawnt. Dyw mathemateg bellach ddim yn angenrheidiol eto, ond mae o'n ofnadwy o ddefnyddiol. Yng Nghymru tydi maths bellach ddim ar gael ym mhob un ysgol, a yn awgrym ni ydy i geisio cryfhau eich gallu mathemategol chi drwy unrhyw ffordd o gallwch chi. Efallai bod modd astudio maths bellach ar-lein ar gyfer y lefel A llawn neu AS, neu i fynd i ysgol arall fel nes i wneud. Os mae mathemateg bellach ar gael yn eich ysgol chi, ydych chi'n sylweddoli chydig yn rhy hwyr pa mor ddefnyddiol ydy o, be fyswn i'n awgrymu ydy fynd i siarad efo'r athro neu'r athrawes yn eich ysgol chi, a gweld os allwch chi ddal fyny, gwneud yr AS, neu gwneud y lefel A llawn, oherwydd y mwyaf o draffarth ydych chi wedi mynd mwyn cael y sgiliau mathemateg yna, mae'n dangos yn well i chi. Mae prifysgolion yn deall bod mynediad at adnoddau mathemateg bellach yn wahanol hyd o wlad, hyd Cymru a Prydain, ac os ydych chi yn rhoi'r traffarth ar ymdrech i fewn, mae'n dangos yn dda, a mae'n dangos bod chi'n mwynhau maths a peirianneg. Mae nifer yn poeni yn beidio wedi deall y termau ar gwaith yn y Saesneg i gychwyn, ond ydy hwn wir ddim yn broblem. Erbyn diwedd lefel A, rydych chi wedi hen arfer gyda darllen gwaith darneiddio'r ddwyieith, felly mae'n newid yn un hawdd. Awgrym arbennig ar gyfer myfyrwyr yng Nghymru ydy i ddefnyddio y BAC mewn ffordd manteisiol i chi wrth geisio i'r brifysgol. Tydi Caergrawnt ddim yn tueddu i weld y BAC fel lefel A llawn, ond mae'r ymchwiliad unigol a'r prosiectau sy'n seiliedig efo'r BAC yn gyfle i chi gael mwy o profiad yn peirianneg, a mae'n dangos fel gwaith ychwanegol ar ben y lefel A, a rhywbeth sy'n dda i drafod mewn cyfweliad ac ar y datganiad personol.